Evet, tahmin ettiğimiz gibi içeride kum, çakıl her şeyi tutmuş. Tuttuğu için de dönmüyor. Tabii motorun zorlayıp kontrol kartını güvenlik moduna almazsa bu içindeki plastik parçaların hepsi bisküvi gibi kırılır. Allah'tan güvenlik modu var ve fazla akım çektiğinde kapatıyor pompayı ki herhangi bir zarar görmesin. Bu iyi bir şey ki az buz bir şey de çekmemiş. Her yeri kum içerisinde.